Mae 'na gyfeiriad yn y gerdd nesa 'ma at y ffaith mod i prin hanner ffordd at oed yr addewid. Mae hynny'n rhoi syniad i chi o ba mor hen ydy'r gerdd hon. Mae hefyd sôn yn y gerdd am fy ngwraig yn gwneud y Llanddewi Brefi. Uh, cyfeiriad yn fanna at y chwedl am ein nawddsant, Dewi Sant, wrth annerch y Cymry am y tro ola, a'r bobl yn y cefn yn methu clywed, dyma fo'n peri i'r tir godi i fyny o dan 'i draed fel bod pawb yn medru clywed 'i negas. Uh, a'r bryncyn a greuwyd felly yn ymdebygu efalla i fol dynes pan fo'n beichiog. Y fi yw'r boi hefo'r bol. Dychrynaf wrth basio fy hun mewn ffenest. Y fi yw'r boi hefo'r bol. Y llefnyn llythrennol yn y ffotos arddegol na fedrai hyd yn oed glychu heb symud o gwmpas mewn glaw. Dwi'n ffieiddio at y newid, a minna prin hanner ffordd at oed yr addewid. Bydd isio berfa arna i cyn cyrraedd 150. Y fi yw'r boi hefo'r bol. Dwi'n gwisgo bathodyn y byw bras, y cwrw mawr a'r cwrma hwyr ac amhosib fydd cuddio logo canol oed dan labed fy siaced. Troes yn silff ben tân uwch trwsus, dyma'r bay window a'r bondo uwch y belt. Y fi yw'r boi hefo'r bol. Yn y bath mi fedraf ei ddofi, ei droi yn ynys isel mewn cylch o ddŵr, moel gron yn ymgodi'n dwt dan Himalayas fy mhenagliniau. Y fi yw'r boi hefo'r bol bach. Ond pan ddof fel hippo o'r dŵr, mae disgyrchiant yn creu disgo erchyll o'r floneg aflonydd. Mae'n bochio fel bag Tesco llawn blancmange. Mae'n drwm fel llond sach o Aberystwyth. Mae'n gydwybod, mae'n gydymaith. Y fi yw'r boi hefo'r bol. Ac os wyf finna'n feichiog gan fuchedd ofer, y mae fy ngwraig, sydd wedi Llanddewi Brefi, bedair gwaith, gyda babi, yn fflat yn ôl fel hambwrdd. Croen crêp, yr aml esgor yw'r unig gamwri sy'n tystio i'w mam hydri, ac hefyd dwi'n ama i'm diogi inna, na fagodd dim ond laff yn y bol yma. Ond mae isio chwerthin weithiau a dysgu caru ein ffaeledda, felly y fi yw'r boi hefo'r bol. Y fi yw'r boi hefo'r bol.